Free shopping is back at Spar, where we're putting smiles on the faces of thousands of Spar Rewards customers when they win their shopping for free. Just shop any participating product, swipe your Spar Rewards card, and go big with 2 kg Spar IQF mixed chicken portions for only $65.99 and Jacobs Kroning coffee, bottle or refill for just $89.99. Win your shopping instantly, only at Spar. Sekunjalo, siyakhipha right now. Wina manje utifaka ethubeni lekuwina tinsambansamba naleminye imiklomelo lenganga 2 million emalangeni. Tinkinga tekukhula kwentsengo yetintfo sowungativalelisa. Imihlomelo lekhona ifaka ekhatsi 500,000 cash longatsi wele wena, 100,000, 50,000 naleminye leminingi. Thenga noma ngabe nguyiphi MTN bundle loyitsandzako kuba sethubeni lekuwina. Wina manje. Ngakho-ke sentani namuhla? Did you know that Mr. Chip now sells some amahia at 50 emalangeni? Are you serious? Why so cheap? Because Mr. Chip wants everyone to afford amahia, especially for the reed dance or any traditional wedding. Thank you very much, my brother. Let me rush to buy for my whole family before they finish them. I can also stock, resell, and make money. They also have got new designs designed for Mr. Chip only. It's only 150 emalangeni, and these designs you cannot find anywhere else in this world except at Mr. Chip. Mr. Chip, we dress the nation. Can your bank live up to the future of banking? A future that allows you to live life to the fullest and bank on a seamless financial services offering. The future is convenient. The future is online. The future is quick. The future is cashless. The future begins today. Be the future when you access our digital hub. Watch local TV on the go with the Eswatini TV app for only 20 emalangeni per month. Do the most with Eswatini TV app. Download from Google Play Store or App Store. We're good together. Everywhere you go, MTN. Lishonile masotla amahle, lishonile nine benkosi lenhle. Mukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa, kudetfulela umsakato wakho titfombe lohamba phambili eSwatini TV, sibuko samaSwati. Lamelibito ngengisane kwancwane ngihamba nazama wakanzimanze azingene kithi ngalelo muhle nade thamba phambili kulolu suku lalomuhla. Indlu yetimbunga seyiwuphasisile umtsetfo lotawubuketa tekusakata kuleli, lotawuphindze ubone kuhlanganiswa kwemsakato wemoya i-Eswatini Broadcasting and Information Services, EBIS, kanye naloyo wetitfombe Eswatini Television Authority. Nasabambe kuba indvuna yetekuhlela umnotfo nentuthuko Moses Vilakati utsi live leSwatini lisebente ngekutimisela etinhlangotsini letahlukahlukene tentuthuko, lokuyincenye yemigomo ya-Agenda 2063. Kantsi-ke indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza itsi akuhlanganiswe budlelwane emkhatsini wesive kanye nemibutfo yetekuvikela kute kutawubanjiswana ekulweni nekwebiwa kwemfuyo emnceleni lohlanganisa lakuleli neNingizimu Afrika. Tindzaba. Indlu yetimbonga seyiwuphasisile umtsetfo lotawubuketa tekusakata kuleli, lotawuphindze ubone kuhlanganiswa kwemsakato wemoya i-Eswatini Broadcasting and Information Services, EBIS, kanye naloyo wetitfombe Eswatini Television Authority. Kantsi indvuna yelitiko inkosatana Sikhanyiso ibonke yonke indlu ngekwesekela lo mtsetfo. Nayisachubeka nemsebenzi wayo welisuku indlu yetimphunga ngalesine, sihlalo welikomiti lelibuke kusebenta kwelitiko letekwatisa, tekuchumana netebuchwephesha endlini yetimphunga, imphunga Lekhi Namagagula, icele indlu lehloniphekile kutsi yemukele umbiko waleli komiti mayelana nemtsetfo losakhankanywa lotawubona kusungulwa kwenkampani yahulumende yetekusakata i-Eswatini Broadcasting Corporation, i-Eswatini Broadcasting Bill wemnyaka wa-2019. Lo mtsetfo utawubona kuhlangana kwemsakato wemoya eSwatini Broadcasting and Information Services, EBIS, naloyo wetitfombe eSwatini Television Authority. Imphunga lekhina ichaze tingoni nebumcoka balomtsetfo, kantsi yesekelwe imphunga Busisiwe Dlamini kulesishukumiso. Ngikucela ke mengameli kokuhlanganisa lemisakato lemibili kutawukwentika ngokuthi. Umsakato wakithi kaNgwane, eTVA, umsakato we-TV kanye nemsakato wemoya ka EBIS kuhlanganiswe ndzawonye, kuphathwe ngumphathi munye. Uhulumende utawukonga tinsambansamba tetimali ngokuthi uma seyihlangene lemisakato itawusherisha ema-resources, nema-investors atawukhutsateka kuta kaNgwane atowuvula imisebenzi. Lokho sikusho ngani? Sikusho ngoba ema-investors lamaningi uma efika eveni ayathanda lokwati ukuthi tekusakata time njani, umthetho ume kanjani. Ngakulokunye, mengameli, angisho lokuthi le bhili itawusita lokuthi kwande lemisebenzi la eveni, kutawuchashwa sive lesinyenti, ngoba le bhili, mengameli, itawuvula ukuthi lokusakata kusakatwe ngetigaba letintsatfu, three tier nangingasho ngesiNgisimane. Kutawuba khona le public broadcasting service, public taba khona i-public broadcasting luphiko ngaphandle kwalomsakato wethu. Lokhu ke kusho ukuthi le etindzaweni letehlukile kutawuvulwa imisakato. Akulokunye, le bhili itawuvumela ukuthi kube ne-commercial broadcasting service. La ku-commercial ke nakhona kukhulunywa ngetebhizinisi kakhulu, mengameli. Indvuna yalelitiko, inkosatana Sikhanyiso, ibe seyashukumisa kutsi indlu itigucule ibe likomidi lendlu yonke kubuketa lo mtsetfo, yasendlulisa emavi ekubonga endlini. Ngamavi lawa ekubonga kusebenzisana lokuhle lesikubonako enelitiko, sibonga umsa wamengameli wokuhlala hlanganisa indlu yonke. Sibonge lisekela lakhe kutsi noma kuba khona kugceka kuba kuningi kakhulu, kusidvumisa kuyasikhutsata silitiko. Sibonga kakhulu sihlalo wetfu etikweni lo sebenta ngekwethembeka nangekunakekela imininingwane yonke yalomthetho uyilandzisile. Sibonga kakhulu timphunga letihloniphekile, sibonge lihhovisi lengcweti yetemtsetfo nebameli kusibambisa, sibonge sive netinhlangano nabo bonke labatsintsekako ekwenteni lo msebenzi walomthetfo ube yimphumelelo. Le lo mthetfo wekusakata sowulatelwe kabili, losho suneminyaka leli-12 solo ungakhoni kushayeka. Indlu yetimphunga ibese yawemukela lo mbiko walelikomiti, kantsi likomidi lendlu yonke yetimphunga libese liyawuphasisa umtsetfo we-Eswatini Broadcasting Act wemnyaka wa-2019. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Samkelisiwe Khoza, nginasikhumbuzo Dlamini, sisephalamende. Losabambe kuba indvuna yetekuhlela umnotfo nentfutfuko, Moses Vilakati, utsi-ke live leSwatini lisebenta ngekutimisela etinhlangothini letehlukene tentfutfuko lokuyincenye yemigomo ya-Agenda 2063. Ndvuna-ke beyikhuluma emhlanganweni wekubuka umsebenti walo live kule minyaka lelishumi, high level launch of the Agenda 2063 evaluation. Live laseSwatini liyingcenye yemave lasayina sivumelwano sa-Agenda 2063, lokusivumelwano sekuthuthukisa livekati le-Afrika, kucinisa bunye be-Afrika netekutsengiselana kulamave. Lesivumelwano sasayinwa ngemnyaka wanga-2013 emhlanganweni webunye bemave elivekati le-Afrika. Litiko letekuhlela umnotfo nentuthuko kuleli libukete kabanti kusebenta kwalo kule minyaka lelishumi leyengcile nekusuke-ke yini leliyihlelako ngalokutako. Losabambe kuba indvuna yetekuhlela umnotfo, Moses Vilakati, kutsi live selisebentile etinhlangothini tagesi, temanti, temphilo, ekulweni ne-HIV naletinye tinhlangothi. Kwekuqala nje lokusijabulisile kwekutsi live lakithi libonakele selidlondlobele kulete kuthengiselana la ekhathi ne-Afrika, leli sithi intra-Africa trade, isuke ku-8.3% nga-2013 yaya ku-18% nga-2020. Lokunye lesikubonile sisasebenzisa nathi sithi bandzakanya na-Agenda 2063 kube indzaba. Yabogesi lemakhaya lelapho isuke ku-69% nga-2013, lenamhla iku-78%. Lokho kuyakhombisa ukuthi siyandlondlobala nathi, siyabambisana ne-Afrika kuze kuthi eyembili. Kanti lokunye indzaba yetemanti lelesithi i-safe drinking water, lesuke ku-72% nga-2013 yaya ku-76% nga-2017. Lokusho ukuthi emakhaya lamanyenti asanako ukuthi emanti lahlobile abedudane nawo. Solomon Bukha, loluleka ngetemnotfo enhlanganweni yaka-UNDP, uthe batawulisekela laseSwatini etinhlelweni talo lisathuthuka. Action is important because it allows the government to evaluate where financing for development is focused. Such a reflection presents an opportunity for the government to intentionally redirect the allocation of resources to areas of need. Live laseSwatini-ke kubhekeke kutsi letfule umbiko wekusebenta kwalo mhla ti-15 enyangeni letako, lokusho kutsi kumele bashakutele impela basabhala lona mbiko. Etindzabeni nginguGiyane Msibi, tithombe ngivuma inkosi Nzinisa, sise-Hilton eMbabane. Indvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo itsi-ke live leSwatini kunengi lelingakufundza kuhulumende welive laseNigeria etindzabeni tekudlela kutemabhizinisi naletinye-ke tinhlangotsi, njengoba lela live linemnotfo lomkhulu. Indvuna beyikhuluma eSummerfield ngesikhatsi-ke noma-ke ngalesitsatfu ntsambama nayemukela umlingani wayo loyindvuna yetemabhizinisi eveni laseNigeria Miriam Khataham kuleli kuyoshelana keligwayi netindvuna temabhizinisi kuleli. Indvuna yetemabhizinisi eveni laseNigeria Miriam Katagum ikuleli laseSwatini nelibandla lakhe-ke kutohlangana nemlingani wakhe kuleli lekuyindvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo. Letindvuna letimbili tawushiyelana ligwayi etindzabeni tekutsi tingabambisana kutiphi tinhlangotsi kutfutfukisa tekutsengiselana. Isekuleli indvuna itawulayelwa luhlangotsi lwashukela. Kantsi indvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo yemukela libandla lendvuna, itse letinkhulumiswano emkhatsini walamave lamabili titawutfutfukisa tekutsengiselana naletinye tinhlangotsi. Spoke about the fact that trade between the two countries needs to improve. Eswatini currently exports just over $300 million worth into Nigeria. But we noted that Nigeria only imports into Eswatini about $177,000 worth of goods into Eswatini. So this speaks to an opportunity to continue looking for other areas where we could grow our trade. Khumalo utsi batawushintshiselana nemcondo ikakhulu kutashukela ngoba bahamba embili kushukela baseNigeria. Kantsi-ke indvuna yetekutsengiselana khona-ke eNigeria Mariam Katagum akhuluma nakemukelwa eSummerfield kutsi batawubuka nekusebentisa luhlangotsi lwetebuchwephesha kutekutsengiselana. Utsi nekutfutfukisa bantfu labasha ngikona-ke bakubeka embili, lekatsembako kutsi nalapha eSwatini bantfu labasha abatfutfukiswe bavulelwe ematfuba emisebenti. We're going into a second phase of our National Sugar Master Plan, which we review every 10 years. And we want to include in that master plan best practices, best technology, things that will move our sugar industry forward. Nigeria is a large country, huge population, as I mentioned, more than 2 million people, and more than half of them are young people. Utsi-ke uvile ukuthi sibalo sabantu labasha labete umsebenzi setulu lapha eveni, lokuyintfo labatawukhulumisana nayo nendvuna yetemabhizinisi ukuthi bantfu labasha batfutfukiswa njani. Utsi-ke nelihlangothi lwetemabhizinisi lamancane ngulenye-ke yintfo labayitfutfukisako eveni leNigeria. Utsi-ke labaningi eveni lakhe bantfu labasesebancane, kungako-ke tindzaba tebantfu labasha batihambisa embili kutsi kabavulelwe imisebenti. Utsi kunengi lokwentakalako kutebuchwephesha kulamalanga, kungako-ke ngilolunye luhlangotsi lebasalitfutfukisa etindzabeni tekwenta ibhizinisi nekutsengiselana nalamanye emave. Etindzabeni nginguGiyani Msibi, ngise-Summerfield. Inhlangano ye-Eswatini Business Health and Wellness yetfula lokusemthethweni luhlelo lwe-Right to Care Adapt Program, lokungumsebenzi lokhutsata-ke kunakekelwa kwemphilo yetisebenti. Lenhlangano yeSwatini Business Health and Wellness isukumisa lo msebenzi isekelwa inhlangano i-USAID. Lo msebenzi uhlose kungeta ligalelo ekutheni tisebenti tigomele tifo kufaka ekhatsi umkhuhlane i-COVID-19. Le nhlangano i-EBH seyikhomise tisebenti tetinkampani tahulumende kanye netinkampani letitimele letitinkhulungwane letingemashumi lamane. Umphathi walenhlangano i-EBH Thobile Dlamini utsi ngalesikhatsi semkhuhlane we-COVID-19 linyuke kakhulu lizinga lebantfu labatsikabeteke ngekwengcondvo. Sisebenta leto tindzaba-ke kutsi la misebentini bani baphile, so-ke lama-partnership atasisita lokuthi si-reach more people and also sibe available when companies need us. Indvuna yelitiko letemphilo Lizi Nkosi seyidvumise lichaza lelidlalwa ngulenhlangano i-EBH. Siyakubonga futhi ngoba vele hulumende yedvwana kakhona kwenta wonke lo msebenzi. Hulumende yedvwana ngeke ayitfwale impilo yemaSwati. Hulumende yedvwana angeke akhone kuniketa ema-services noma ngabe sifisa kangakanani. Kubalulekile ukuthi kube khona labanye labasukumako, sibambisane ukuze sikhone kusebenzisana. Siyakhulumisana-ke nabo, siyasebenta nabo, siplana nabo, siphindze sibuke tindzawo lapho singafikeli khona sonke, sitobona sibayofika khona. Kuletinyanga letilishumi nakubili letengcile, inhlangano i-EBH isekele sive ngemjovo we-COVID-19 longu-76,652. Le nombolo yakhe imijovo lelishumi ekhulwini letfolwe live leSwatini. Lobika-ke endzabeni Eswatini TV nguThando Kuhle Mdluli, nginasikhumbuzo Dlamini eMbabane. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza itsi akulungiswe budlelwano emkhatsini wesive kanye nemibutfo yetekuvikela kute kubanjiswane ekulweni kwetjiwa kwemfuyo emnceleni lohlukanisa-ke lakuleli naleseNingizimu Afrika ngaphansi kwenkundla yakuMangcongco, Siphocosini kanye naleyo yaseMhlambanyatsi. Kanti-ke indvuna ikusho lokhu ngesikhatsi ihlangane nebafuyi ngaphansi kwaletinkundla letintsatfu. Kulandzela kukhala ngekwebiwa kwemfuyo, ikakhulukati tinkomo, etindzaweni lesedvute nemncele, litiko letekulima selihlangene nebefuyi labangephansi kwenkundla yakuMangcongco, Siphocosini kanye naseMhlambanyatsi ngenhloso yekubutsa imivi yalabafuyi kutsi lobucala bungancotshwa kanjani. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza itsi litiko litawuhlangana lamanye ematiko lapho atawubuketa imitsetfo lengamela imfuyo, njengaloku sithi sive luncane liswati lelishaya ngayo labo labatfolakele bebi imfuyo. Umuntu wathi asasebentile, imfuyo yakhe yonke ayibekile, anayo naye, athi nakukhona la kudzingako athengise, nakawubhadalela umntwana esikolweni akhona ekuthengisa, athole imali abhadalele umntwana. Nakucala lihlobo nje sesithe phezu komkhononyalo, ukhandze ukuthi akasathi utawukwenta njani, bantu sebathethe sonke isifuyo sabo. Intfo lelukhuni kakhulu-ke. Sijabulile-ke kuhlala phansi sikhulumisane nathi nje, sesibonile ukuthi kukuphi la kufuna siyawulungisa khona, ikakhulukati ingcingwana lemcoka kakhulu lengicabanga ukuthi kufuna siyoyisebenta ngileyo ukuthi silungise lo mthetho, ngoba lo mthetho wethu semdzala. So umuntu uthi noma athathe leto tifuyo, nase bambambile waboshwa, ukhandze ukuthi le fayini incane kakhulu, umuntu abhadale 200 emalangeni aphume, kepha kube kuhambe imfuyo yebantfu leningi kakhulu. Loko sesiyawukusebenta nje nematiko latsintsekako kokuthi mhlawumbe lowo mthetho siwulungise ume ngemumo ukuze abantu bade ukhona kusitakala kahle. Lilunga lephalamende lenkundla yaseMhlambanyatsi Petros Mavimbela litsi bona njengemalunga ephalamende atoshaya imitsetfo lotawenta ukuthi labo loyo batinkomo bashaye ngeliswati lelinesithozi. Etindzabeni letitsintsa kwebiwa kwaletifuyo, so siyiphalamende sesovele siyophakamisa leto tishukumiso de ukuthi laba baka-Foreign Affairs aseke batsintsane nebalingani babo basesikhwahlande, kubonakala ukuthi uma leti nkomo setiye ngale, yini bese kuba lukhuni ukuthi sitilandze. Kufuna sishukumiso-ke lokho. Kwesibili futhi, nala ma-fines lekuthi loyo lotfolakele agangile, ukhandza ukuthi lama fines semadzala kakhulu, ngoba uyevile lapho ukuthi abo 1982. Nakhona kunesishukumiso vele sesivele sesilungisile la ukuthi siyophakanyiswa masinyane ePhalamende kuze ukuthi kutobonakala ukuthi singatikhuphula njani. Umuntu akayevele ukuthi. Nakagangile kumele ukuthi ashaye kangakanani ngeSiswati. Sifuna ke iSiswati oluvakalako. Sicelo lesinye lesivelile kutsi indzawo yekugcina imfuyo letfolakele seyifohlele emaveni abomakhelwane ikhashane kakhulu njengaloku isemaphiveni. Bathi tindzawo letifana naleti atibe velonke ngoba kwamanje kuyabadulela abafuyi kulandza nekumikisa tinkomo emaphiveni. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, mina Sifiso Nxumalo nasimuva Shongwe Selunzi. Indlu yetimbonga itsile hhovisi leliphini landvunankulu liyisebenze ngekushesha indzaba yokuthi bogogo nabomkhulu sale bayitfola njalo ngenyanga imbasha yabo, nekutsi-ke kugagulwe kuhlukubetana ngetebulili lokubonakala-ke kwandza eveni njengesehlakalo. Loko kuvele ephalamende ngalesine ngasikhatsi-ke indlu yetimbonga ichubeka nemsebenzi wayo welusuku. Ngalesine indlu yetimbunga ingene emsebentini wekwemukela imibiko yemakomidi ekusebenta kwematiko ahulumende kwesigaba sekucala semnyakatimali wahulumende wa-2022-2023. Indlu ingakemukeli umbiko welihhovisi leliphini landvunankulu, timbunga tibe netincomo tsite ngalo mbiko ongakaphasiswa endlini lokudzinga kutsi lihhovisi leliphini landvunankulu litibukete liphindze litisebente ngekushesha. Letincomo titsi leli hhovisi alilungise indzaba yembasha yabogogo nabomkhulu sale bayitfola njalo ngenyanga. Letincomo tiphindze titsi leli hhovisi kumele litfutfukise imikhankaso yekucedza kuhlukubetana ngetebulili lapha eveni, kusale futsi kugagulwa njengesimo lesiphutfumako nalesibucayi eveni, pheceleti national crisis. Letincomo tetfulwe endlini ngumntfwanenkosi Magudvulela kantsi wesekelwe imphunga Isaac Magagula. It is the finding of the committee that the distribution of elderly grants take long to be given monthly to elderly people. Second finding, it is the finding of the committee that gender-based violence cases are increasing on a daily, horrifying and alarming basis. Recommendations. The first recommendation reads thus: the committee recommends that consideration be given for the elderly grants to be distributed on monthly basis. The second recommendation, the committee recommends that there should be an additional, there should be, in addition to the advocacy campaigns to end the unprecedented culture of violence, in particularly the pervasive gender-based violence, GBV. The committee therefore recommends that consideration be given to declare violence besieging the country's landscape as a national crisis or disaster. Incomo nje ukuthi awu akubukakale engcenye nangitawukhuluma ngendzaba ye-gender based violence, hawu ngiyo nayo le lehambe embili kakhulu ukuthi awu sekubukwe ngoba vele sine document, the strategic document, sisho njalo sithi kulo mnyaka, awu nangumnyaka sowushona soyasiphelela 22 kanti leti inkinga tikhona. Indlu yetimbunga ibese iyawemukela umbiko waleli komiti wekusebenta kwelihhovisi leliphini lamvunankulu womnyaka wa-2022-2023 kuhambisana netincomo tawo. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nasikhumbuzo Dlamini sisephalamende. Sivele singaphansi kwenkundla yalobamba lomdzala sithi ayenyuke iminyaka yekuthathana isuke 18 iye ngetulu kwiminyaka lengama-20. Lesiveke sikuvete lokho embiko likomiti lelibuke kusebenta kwelitiko letemthetho kanye nemthetho-sisekelo endlini yabayisikhulu ngesikhatsi-ke livakashele lesive lapho-ke belibutsa khona imuvo yaso ngemthetho losakhankanya wetekuthathana, i-Marriage and Matrimonial Property Bill. Ngalesine likomiti libuke kusebenta kwelitiko letemthetho kanye nemthetho-sisekelo endlini yabo yesikhulu lichubekele enkundleni yakalobamba lomdzala lapho khona libutsa imivo yalesive ngemthetho losakhankanya wekuthathana, i-Marriage Bill weminyaka wa-2022, kanye naloyo lobuke tindzaba tekwabiwa kwemafa nenhlalakahle kulabo labathathene, i-Matrimonial Property Bill. Sive senkundla yakalobamba lomdzala sibe nemivo lehlukahlukene lokufaka ekhatsi kukhuphuka kweminyaka yokuthathana kanye nekuthi umuntu akangathathi umfati ede tinkomo letine. Phela lokushada kwakukhona kodwa kwakude lokuthi ubethe umntali kube ningashada nje 18 seniyashada ngale umntalakati. Nawuthi nishadile wena utawubona nje ngumane uve ngebantu, hawu umntwana wakho umbonile ngathi kuyamanya esandleni, kumanyana. Ilinga uyigatshiswa ngubani ngaphandle kwami? Ngina 18. Uthi lo mthetho sengidiphe, uthi ngathi phatha ukhuliswe ngimi, ute nendlu, ute nenkukhu ebaleni. Labantu babakho utabahlabelani ngoba phela abantwana nawuteli umntwana ukhishwa ngempahla. Cela lokuthi mane kukhulunyelwe kwekuthi awumteki lo mfana webantu forward inkomo ungakamphathi. Khona kutoba lula lokwe kutoba likhulu lokwekuthi umyekele lo mfana webantu noma umgcilade. Kukhona ukuthola ukuthi sitawushada maybe ngalesilungu bese siphinde futhi siyalobola. Manje mase sidivorce leti inkomo bese tibhekaphi? Angacaciseleki lapho ngoba phela kukhona labashada ngalesilungu community of property, but uma sekudivorcana tinkomo bese setibhekaphi lapho? Ngalobamba lomdzala nivile bayakhahlela ukuthi umntwana angathatha lomunye ana 18 noma ngabe kulo msikati lothathwako noma ngabe kulo mduna. Ngalobamba lomdzala basi lo mduna akamane abe na 25, lo wesifazane akabe na 21, ngoba sebadzinwe ngileti nkinga labatibona mihla le, ngaloko ukuthi umntwana uthatha lomunye umntwana tinkinga tibuye kulabadala. Likomidi kubheka ukuthi lichubeke nalolu hlelo lekuhambela tinkundla, kanti selike lahlangana nabafundisi lababukela amalungelo abomake kanye nelibandla lelibuke amalungelo esive, Human Rights Commission. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, Mnakiyane Msibi kanye navuma inkosi Nzinisa senkundleni kaLobamba. Indvuna yetemtsetfo nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu seyidvumise umsebenzi lomuhle wenkampani i-Roots Construction ne-J&E Construction ekwakheni-ke sakhiwo lesihle lesingeta-ke leso lesigcine-ke labagcinwe kulomnyango kuMatsapha. Indvuna-ke beyikhuluma khona kuMatsapha nayemukela lesakhiwo lesesiphelile. Kuthi emavikini lambalwa lengcile, indvuna yetemtsetfo nemtsetfosisekelo uPholile Shakantu uyavakashela umnyango wecondzisa timilo kuMatsapha kuyobuka sakhiwo lebesakhiwo lesitongeta kuleto letigcine labo labagcinwe kulo mnyango khona-ke kuMatsapha. Lesakhiwo-ke sesiphelile kungumanje, kanti-ke indvuna yetemtsetfo Pholile Shakantu inikwe ngalokusemtsetfweni lesakhiwo lesakhiwe ngu-Micro Projects ngenkampani i-Roots and JS Construction. Indvuna ithi lesakhiwo sihle futhi sisezingeni. Ne-Correctional Services nayo iyifulfillile i-vision yami ukuthi 2022 sesine-first world infrastructure or first world prison. Siyakubonga kakhulu sikhonta Bayethe kuloko, Bayethe wena waphakathi. Sibonge futhi-ke ne-team Commissioner General, i-team yakho lebekuyona i-overseer lo msebenzi. Nani uqala nami nje bengithi eyi Nkosi yami manje kuphele within time, ngoba imisebenzi lemikhulu yokhanza kusithatha isikhathi leside. Ngicela ukunibonga nonke i-team yaka-Correctional Services lebe nguyona isebenza iwuphusha lo msebenzi ukuthi nani nente umsebenzi lomuhle kakhulu kakhulu kakhulu. As you are piloting the project, i-facility le nje itawenta ukuthi leyo project ibe melula because you already have the technical infrastructure ukuthi laba la batawuhlala la tawubabeka khona, umuntu aremandwe akhona la kule facility, phele lokwehla benyuka ngetimoto baya eMbabane enkantolo. So siyabonga kakhulu nakule pilot project ne-electronic case management system le tawuqala lokuthi le infrastructure seyikhona, itasita kakhulu lokho. Indvuna-ke ibadumisile labo labasakhile lesakhiwo, kantsi-ke lebebakhona bafaka ekhatsi ikhomishani jikelele wawo umnyango ucondzisa timilo Phindile Dlamini nebaphatsi kulolu hlangothi. Lesakhiwo-ke sitawusita kunciphisa siminyeminya lebesikhona kuMatsapha, njengoba bese kuyingoti kulabo labagcinwe ngekhatsi, ikakhulukati ngesikhatsi kusebhedvuke wona-ke umkhuhlane we-COVID-19 usebhememe. Etindzabeni kubika Giyani Msibi, kanti tithombe tichamuka emnyango wokucondziswa timilo i-His Majesty's Correctional Services. Kwalelo mhle tindzaba tiyachubeka lesikhathi manje isizathu salikhefu lelifishane sibahlole timakethe, wena ungathi inyaka ngoba masibuya tindzaba tiyachubeka. Free shopping is back at Spar, where we're putting smiles on the faces of thousands of Spar Rewards customers when they win their shopping for free. Just shop any participating product, swipe your Spar Rewards card, and go big. With Nivea Roll-On Deodorant for only $19.99, and 2 litre Spar carbonated soft drink. Buy any three for just 30 Emalangeni. Win your shopping instantly, only at Spar. Celebrate ShopRite's low price birthday with big deals and even bigger savings. Get a brick of Rama Original for only $19.99 and assorted Knorrox soups for just $9.99 each. Save big with our low prices this birthday, only at ShopRite. Free shopping is back at Spar, where we're putting smiles on the faces of thousands of Spar Rewards customers when they win their shopping for free. Just shop any participating product, swipe your Spar Rewards card, and go big with 2 kg Spar IQF mixed chicken portions for only $65.99 and Jacobs Kroning coffee, bottle or refill for just $89.99. Win your shopping instantly, only at Spar. Salobukele wona umsakato wakho ithombe lohamba phambili eSwatini TV, sibuka samaswati nasandza kuzivulela tensimbi yesikhombisa leti siceketha ngalolwimi lwesiswati. Sikuba nato-ke tindzaba. Indvuna elitiko letemphilo Lizi Inkosi ithi-ke bantwana labangemantombazane basethubeni lelikhulu ngalokulishumi lekutfola-ke ligciwane i-HIV nabacatsaniswa nemajaha, lokubitwa-ke kubambisana kwemave ngekwehlukana kwawo. Indvuna-ke beyikhuluma ngesikhathi ivula komhlangano wemave esifundza saka-SADC wekufundzisa noma-ke wekudzingidza tindzaba teligciwane HIV nemalungelo ekufinyelela elusitweni lwetempilo kubantfu-ke labasha. Indvuna-ke bemelelwe ngumcondzisi wetempilo Dr Vusi Magagula kulo msebenzi. Live laseSwatini ngelitiko letemphilo libambe umhlangano wesihlanu wemave lasitfupha esifundza lesentasi nelivekati le-Afrika bekudzingidza tindzaba temalungelo ekufinyelela elusitweni letemphilo netindzaba tekutalana kubantfu labasha i-SRHR netindzaba teligciwane i-HIV lobanjwe neluhlangotsi lwetenkholo kulamave lasitfupha. Kantsi wona lo mhlangano wesekelwe inhlangano yakamhlaba lebuke tindzaba tekuphuma nekungena kumave lahlukene, i-International Organization for Migration. Lo hlelo lona lutawucala esifundzeni saseLubonjeni. Indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi itsi lamave atidzinga tinhlelo letitawubuka kufinyelela kwebantfu labasha, ikakhulukati bantfwana labangemantfombatana, elusitweni lwetemphilo, njengoba basethubeni lelikhulu ngalokulishumi lekutfola ligciwane HIV nabacatsaniswa nemajaha. Indvuna beyimelelwe ngumcondzisi wetempilo Dr Vusi Magagula kulo msebenzi. According to the latest record from Eswatini Health Information Management System, the proportion of HIV negative adolescents getting infected with HIV every year stands at 3.84% for girls versus the 0.84 for boys in the same age group. Additionally, 1 out of every 10 girls is likely to be HIV positive, compared only with 1 in out of every 100 boys in the same age group. This means that adolescent girls are 10 times more likely to be infected with HIV as boys of the same age, placing a very high burden on the girl child. Umphathi wesifundza saseLubonjeni Themba Msibi utsi lolu hlelo luyachubeka nekwandzisa lwati ngetindzaba teligciwane HIV nemalungelo ekufinyelela elusitweni lwetemphilo kubantfu labasha kulesifundza. The region has made all necessary arrangements to continue delivering SRHR HIV services to the people of our country throughout the 6-year period, particularly where we have seen high migrant trends between our country or our neighbors, South Africa and Mozambique. Lokunye lokuhloswe ngilolu hlelo kubukisana emasu ekucedza kutetfwala kubantfwana labangemantfombatana basesebancane nekugwema kwandza kweligciwane HIV emkhatsini walamave. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nginaThemba Shabangu naSonto Mlangeni eMbabane. Condzise ehlangothini lwetilwane tiko letekulima Dr Xolani Dlamini utsi-ke bafuyi betinkomo kuleli abangakhatsateki ngesifo se-foot and mouth lesiphetfuke etifundzeni letisitfupha eveni leNingizimu Afrika. Dr Dlamini utsi-ke live leSwatini lakumisa ngenyanga yendlovu lenkulu kutsengiselana tinkomo nemave abomakhelwane uma-ke lesifo siveta-ke timpawu tekucala tekubhedvuka. Kulandzela kutfolakala kwetinkhomo letilikhulu naletilisumi nesitfupha letinesifo se-foot and mouth etifundzeni letisitfupha letifaka ekhatsi iMpumalanga, iKwaZulu-Natal neLimpopo eNingizimu Afrika. Sikhulumisene nemcondzisi lobuke tilwane etiko letekulima Dr. Xolani Dlamini lotsite noma live leSwatini nelaseNingizimu Afrika kungemave lanebudlelwane lobuhle kutekutsengiselana ngetinkhomo kanye nangenyama yenkhomo, kodvwa lesimo se-foot and mouth sibita kutsi kuke kume kutsengiselana kwalamave. Akungalokothi ukuthi kungene lokungachamuka le kulabo makhelwane lebasephathekile kulamalanga. Kungasho ukuthi siyabacwaya, kepha ke sisendela ukuthi singaphindzi sithwale sakhele eminye imithwalo ngokuthi silandze sifo lebe singakhona ukuthi sisivikele singangene vele. Thine silivela kaNgwane sathi nasicala lesifo ngaMarch 2022, kusho ukuthi nje tinyanga songatibala setengca kuletine, mhlawumbe sesikuye yesihlanu nyalo, savele samisa lokuthengiselana neSouth Africa kulesikhashana ukuthi sibanika lithuba lokuthi abase babe nelithuba lokulwa nalesifo la kubo. Kungasithi sodwa ke, wonke nje ngidawuthi wonke SADC, emave asakho alandzela lo mgomo wemhlaba ukuthi lo losana lesifo vele niyema kuthatha kuye azakhone ukuthi lesifo asibambe, asicontrole, bese niyawuthatha niyawu-importa, nithatha lapho senathi khona asisikho lesifo. Dlamini udvumise bafuyi belive leSwatini labalalela litiko letekulima ekuthenini bafuyele kutsengisa. Dlamini uthi lokho kulisitile live kutsi libe nenyama yenkhomo leyanele kunasikhatsi lakhona kutsengiselana naboza kwethu kumisiwe. Kubika Sifiso Nxumalo ngenasimuva Shongwe siselunzi. Inkampani yahulumende lethenga iphindze itsengise tibhidvo kuleli, National Marketing Agricultural Board, NAMBOARD, seyenyuseke imali lethenga ngayo tibhidvo kubalimi. Umphathi wakaNAMBOARD Bhekizwe Maziya uthi-ke le ntsengo lenkampani yenyusa nje kulandzela-ke noma-ke kulandzela tikhalo kubalimi tekuthi abasabuyi nalutho uma-ke bathengisela iNAMBOARD. Inkampani yahulumende lethenga iphindze itsengise tibhidvo kuleli, i-National Marketing Agricultural Board, NAMBOARD, beyikadze yagcina kubuketa intsengo lethenga ngayo tibhido kubalimi ngeminyaka wa-2014. Umphathi wale nkampani Bhekizwe Maziya uthi ekukhuliseni le mali yokuthenga le nkampani ibuke tintfo letinyenti lokufaka ekhatsi kutsi setidulule tintfo tekulima, ema-farming inputs, kulandzela imphi lechubekako emkhatsisini welive lase-Ukraine kanye naleyo lase-Russia. Uma ngathi hlabahlosi lasihlanu kulama commodities lesesenyuse kuwo endlangamandla lehamba embili nje lengiyona ibe nemehluko lomkhulu ngemazambane. Emazambane i-minimum price lebesithenga ngayo ngu-30 wemalangeni lisaka, siyenyu iyenyuka ke yona iya ku-45 emalangeni imali esesithenga ngayo lisaka i-10 kg yemazambane. Naw ibuka ke nge-percentage ngu-50% le increase leyo. Lenye leyilandzele ngamatamatisi, lapho khona i-minimum price bekungu-75 emalangeni, yenyukile ke yakhona yaya ku-102 emalangeni, le increase leyo ingu-36%. Kulandzele ema-carrots labe wane minimum price ya 35 emalangeni likasi, sinyuse yaya ku-47 emalangeni, leya lekungu-34% emalangeni. Bese leyesihlanu leyilandzele ngu-cayenne pepper, le likhilo lakhona belithi 6 emalangeni, lenyukile selithi 7 emalangeni, ingu-17% leyo increase leyo. Ngingathi nje ngilasihlanu nje lasetulu, bese ayalandzela ke lawa lamanye ke ngema-percentage lasangaphasana. Ngulawa ngilama conventional vegetables. Bese ke nangala kuma baby vegetables nakhona bekungisosona leso lehambe embili kakhulu ekucaleni yi-baby corn, nginangumbila lomncane, le i-minimum price khona bekungu-11 emalangeni, siyenyusile seyithi 27 emalangeni. Moyibuka in percentage 145% leyo increase leyo lebekhona. Ilandzelwe ngi-petty pan, ngima-baby cabbages lebe ingu-10 emalangeni li-crate lakhona, lenyukile ke le petty pan selingu-16 emalangeni, ing-45% increase. Kulandzele i-petty pan lebe ingu-11 emalangeni, yanyuka yathi 16% nayo yaba ngu-45 emalangeni. Seyi-green pepper kanye. Nema-sugar peas onke anyuke nga-45% lawo, kusukela ku-11 emalangeni kuya ku-45 emalangeni. Le ntsengo lena-ke Ndlangamandla ibe inkudlwana. I-average increase njengala kuma-baby vegetables kube ngu-57%, kanti ngale kuma-conventional vegetables i-average increase bekungu-16% masuwabuka nje onke asaphelele. Maziya uthembisa abalimi ukuthi lentsengo yokuthenga tibhidvo nyalo lenkampani seyitayibuketa njalo njengeminyaka. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, Nakiyane Msibi Sikamanzini. Iphalamende yelive laseSwatini yatisa-ke sive, tinhlangano kanye nabo bonke labatsintsekako kutsi likomidi lendlu yabayisikhulu lelibukeke kusebenta kwelitiko letemafa litawutsatsa-ke tincomo kanye nemivo yesive mayelana nekuchitshelwa kwemtsetfo i-Income Tax Amendment Bill number 7 of 2022. Kantsi-ke labanesifiso sekutsi bavele embi kwaleli komidi bangashayela mabhalane walo Treasure Shabangu enombolweni letsi 7615 8588, 7615 8588, noma-ke bathumele liposi lembane ku-treasureshabangu@gmail.com, treasureshabangu@gmail.com. Kanti-ke langa lekugcina ngomhla ka-22 August nasekushayeke insimbi yesine entsambama. Matsolo amahle, tindzaba taqhubeka lesikhathi manje sitawushakutela siyakhona etimakethe takamhlaba, simukele nangombiko wetimali. Standard Bank. It can be. Saloku itongo lomuhle tensimbi yesikhombisa kuwo umsakato titfombe Swatini TV. Mawusanza kusevulela singena kito-ke tindzaba temidlalo. Likhethelo lesive lema-under 23 lidvoselene nelikhethelo lesive laseBotswana emidlalweni yema-under 23 Africa Cup of Nations qualifiers lotabanjelwa eveni laseMorocco eminyakeni lotako. Kudonsana kwalamacembu kube kubanjelwa eveni laseGibhithe, edolobheni laseCairo. Edolobheni leCairo, eveni leGibhithe, lapho khona kunemahhovisi enhlangano engamele umdlalo webhola evenikatini le-Afrika, iCAF, kudonsana amacembu amakhethelo esive lakubheke ukuthi angenele indzebe ye-African Cup of Nations yema-under 23 letawubanjelwa eveni laseMorocco eminyakeni lotako. Le midlalo kubheke ukuthi iphindze ibe ama-qualifiers emidlalo yema-Olympics letawubanjelwa eveni laseFrance, edolobheni leParis, ngomnyaka wa-2024. Live lakaNgwane lidonsana nelikhethelo lesive laseBotswana kule midlalo. Le midlalo kubheke ukuthi idlalwe kuleli viki lamhla ka-19 kude kube ngumhla ka-27 kule nyanga letako. Umceceshi welikhethelo lesive lema-under 23 Sifiso Nuru Ntibane nakucala liviki ubite abadlali labangu-24 lebheke ukuthi kuleli viki bacale emalungiselelo ale midlalo. Labadlali bafaka ekhatsi Swakhile Shongwe welicembu leMbobona Highlanders lokhomba kuba nelikusasa lelihle, kanye nakwakhe Mthethwa welicembu le-Young Buffaloes lophindze adlale elikhethelweni lesive sihlangu semnikati. Kuphumelela kwelikhethelo lema-under 23 kulo mdlalo neBotswana kusho ukuthi i-Eswatini itawutholana nelive leGibhithe esigabeni lesilandzelako. Etindzabeni te-Eswatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini, kantsi titfombe tibuya kaCAF. Litiko letemidlalo litsi masinyane litawucala-ke umsebenzi wekwakha tinkhundla leti itokwatiwa ngekutsi ngema-sports arena, nelekutinkundla letitawudlalelwa kuyo imidlalo leminyenti lefaka ekhatsi i-basketball, volleyball, netball, libhola letinyawo kanye naleminye. Kantsi ngekusho kwaMangaliso Simelane lo usebentela-ke litiko letemidlalo, utsi-ke letinkhundla titawubita-ke imali lengetulu kwa-2 million emalangeni, kantsi-ke sonke sifundza sakuleli sitoba nenkundla yaso. Njengendlela yekutfutfukisa temidlalo lapha eveni, litiko letemidlalo masinyane litawucala umsebenzi wokwakha tinkhundla letine letitawatiwa njengema-sports arena, lokutaba tinkhundla letitawukhona kubamba imidlalo leyahlukahlukene lefaka ekhatsi ibhola yetinyawo, i-basketball, netball, volleyball kanye naleminye leminyenti. We can call them sports arenas just for a lack of a better word, ngeke differentiate kahle. Mhlawumbe i-example yabo kungaba ukuthi kuba nje nangilama field of play la ine gravel, but it should be a fence with lavatories and so on. But ke le approach yawo, like sesishito kucala, it includes more than one sporting court. There will be a football field, athletics track, netball and volleyball. Ngawo ke lawa lesikhulume ngawo mhlawumbe phambilini, even nako Senate, ukuthi it's just a new project, and luckily i-budget yawo was approved, though yabang half of what we had requested. So currently nyalo nje, between now and the end of September, i-department icedzela i-site identification, ukuthi kahle kahle where do we go, where do we start. Because phela everybody, we know we are looking, everybody is looking for a facility, but ke le selection criteria ifaka nje ukuthi mhlawumbe i-need ingakuphi ne-interest yalawo ma-sporting codes and so on. And i-target ke ukuthi budget limitations as-allowa kwakha at least four of them, like one there should be one in a region and so on. We got 2.3 million, yes. So then the 4 million besicalculate roughly would have been a million for a region, but now we will see where that 2.3 takes us to. But at least two must be delivered by the end of this financial year. Litiko litsi sonke sifundza litaba nenkundla yaso, kanti litiko litsi lokhu kuyindlela yekutama kusita abadlali labancane ukuthi balolonge likhono labo basebancane kuleti nkundla. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Ngaleti temidlalo ngalolomuhle tiyaguca tensimbi yesikhombisa. Singakahambi asiphinde sikuthi cabucabu nathi bethamba phambili kulolu suku lanamuhla. Indlu yetimbunga seyiwuphasisile umtsetfo lotawubuketa tekusakata kuleli lotawuphindze ubone kuhlanganiswa kwemsakato wemoya i-Eswatini Broadcasting and Information Services, EBIS, kanye naloyo wetitfombe Eswatini Television Authority. Besabambe kuba indvuna yetekuhlela umnotfo nentuthuko Moses Vilakati utsi live leSwatini lisebente ngekutimisela etinhlangotsini letahlukahlukene tentuthuko lokuyincenye yemigomo ya-Agenda 2063. Kanti-ke indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza itsi akuhlanganiswe budlelwane emkhatsini wesive kanye nemibutfo yetekuvikela kute kutawubanjiswana ekulweni nekwebiwa kwemfuyo emnceleni lohlanganisa lakuleli neNingizimu Afrika. Masala mahle kucala tensimbi yesikhombisa, tensimbi esiphohlongo titawulandzela. Sesiphuma sikushiyana lezinga lekubanza nekushisa lemadolobha akithi lakhethiwe lakusasa. Ngaleto inkosi itawuchubeka kuthela umusa emakhaya, nisale kahle. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Next on Gospel.